Cu zei zei phoih nan si ka he ṭuan ko he. Hi ka ṭuan mi penial. Penial. Penial sat pawl si ko he. Minung pa za hrawng hrang dan si hnga tu na Sawma le panga an ti ma man ti he. Tam ngai te. Pastor pahnih nih an ho hna i engineer pahnih. Pastor engineer pahnih nih tu cu kan thiam tuk cang. Khoika saknak pawl kan au an ti. Khi ka lei khi zing an tuah chom te. Zing ah buk zat. Buk 20 le buk li an sak cang. Buk li. Hello. Ang ha mo. Ang teman di da lo na le kan. He penial he peza hrang hrang nan i thawh kho. 53. 53. Penial lawng kan si ma dang. Tlangbo sang he kua hra te. Ka. Nan i phoi pa ma. Penial kha pastor pahnih dong. An tin cang ma tu he. An tin dong ko. Hung hna lo bang. An in ko. Oh. Na ṭha pa. Atu he nan mah Khrihfabu he nan tam ngai ko. Ah, kan dihlak kan si ko lama. Tang tham pa thum pani thum. Nu pa bang. Nu pali pangan se kan nubu chairman le hoi le pathum pali. An tuan kho ve ma nu he an thiam tuk a an thon ning hman an mah mun ran that so kan pa le pawl. Si. Atu hi buk 20 le buk li nan dih cang. Buk 20 le buk li kan dih buk khat kha a cunglei a vai um hlah kaw choket um hlah kaw a rawk i kan lut lo i si. Tu play nga kan but than lai i. Play nga. Makhan cun an tling lai. Tu hnu ta thori tim do nan si mo me he se ko lai dah. Khuathar kha kal than ding si. Ah, tak tak. Kal than lai ve kha. Si. Atu i upa kum 60 cung zong ni thaw pa ruwa. An i thaw ta. Fale kum 60 cung an i thaw. Pathum pali an i thaw. 60 dengmang hi panga paruk kan si. Mino mino deuh cun um rua lo eh. Mino hi mino pali panga an um. Ma lo cu rual u deuh khan nan si ko he. Rual u deuh an si. Si si. Ni lo. Lio thing lio pawl an tam ko he. Zia nang he tlangbo sang zong na si lo. Penial zong na si lo na rak chuah khawh ning si. Ka sam ka reng pei si cu. Si. A minung pawl a minung pawl rak tuanpi ko hna he. Ah, a ko bi mu. Sana lak ka chu bi da. Ya. Aman HRC secretary a kan cawnpiak mi a si Pu Thang Hrem si. Tu hi tuchan hika zawn hi nihin in man an thok. Si. Zing kan thok i zing te zong kan thok man lo eh. Pahra hnu hrawng khin kan i thok ko lo te tu hi. Zei pawl dah tuan deuh ni si? A tuantu pawl hi Peniel Peniel chat pawl an si. Kan palam sang an si. Anmah hi khuathar ah lo ah pek an i tim i khuathar ah khan rianṭuan awk um lo an ti. Ka lei tu an rai, ka lei tu an ṭuan. Hi kan rat tu khuathar lei nih rat bal lo an ti ve nai tu. Bethel pawl an van ṭha, Bethel pawl inn an sa ko he tu he. Atu Bethel pawl um deuhnak ma si? Oh, Bethel pawl umnak ding caah kan. Vai he ta. Si. CCF i a dormi hna pawl kha tah zeitin umnak ṭhutnak an tuaktan mi um ma? CCF pawl hi cu tutiang ah hin cun an ṭhuttonak khi a rem ko kan ti. Hi hi tuaktan um rih lo. Cun khai kam pawl hi kan tuaktan kho rih fawn hna lo. Atu ah hin hika zawn hi cozah vawlei si kaw Seipiu Chian chung si kaw hihi cozah nih dawr chungnak hmun ah hnatlakpi mi a si ma si lo maw? Hnatlakpi ko lai dah. Si cozah lei in ke yau ko tha kha Wunci Van Thawng kha si ko amah kan chim i amah nih khan Wunci chok pa kha chim ta lai ti a chim a chim si lai cu rak tuah ko kan ti kan tuah ko ta tlaknak si ko. Mah hin ti le mei zong hau lai ba si ko hi kong hi ta cozah lei in zeital timhtuahnak an ngeimi um hnga ma? Kan va nawl phot hna lai i an kan tuahpiak ko hnga lo maw an kan tuahpiak lo si le HRC tu nih khan kan tawlrel ṭhan te hnga. Cun atu hi hi buk pawl he tam deuh kan hmuhnak ah matin um ve awk ṭha lo i a tang he phah piak hau deuh in kan ruah. I cucu tangfah piak ding hei ti phunphai hna hi nan ruahmi maw? Cun hi buk hi zei bu nih hlutmi rak hlutmi dah rak thenmi dah si? Hi acozah nih pekmi si. Laitlang ca thongkhat an pek hna. Halkha chan zanga an ti. Hi kan hmang dih rih lo. Hi hi a tangphah ding hi tangphah lo cu nga lo. Hi zel zong cu um ti lo i ummi paoh kha um ṭhan cun Kalaymyo ah nga ṭhet ta hi pawl kha cah piak ṭhan mi zel phah piak kan phah piak dih hnu na lawng an um kho lai. Lo ahcun um awk a ṭha lo. Hi hi pawl bantuk pawl hi Muse ah kan chawnh hna i tu hi Kachin kan unau pawl nih zakih le sawmli an kan chawnh i ka lawng cu kan phurh ṭun kho rih lo. Kan i rem te cun tuan ah aa chawm ding kan ruah. Atu khaikam ummi khi inn dawng dawng zat dan si anmah hi kan i tlum dih ko lo ma? Atu cu hika cu Bethel pawl ca si. Oh, Bethel. Oh, Bethel pawl ca si. Atu hi a tangmi hi 40 hrawng an tang. E an i tlum dih ko lai. Si. Cucun veitu cu khaikam kong tu cu ruahnak cu um rih lo. Khaikam hi keu mangkun khan ti deuh i a rem lo. Hna pawl zong khi tuaktan rih hau. Ca tiah cun khi um peng khi anmah zong an nuam deuh ti lo i tuaktan ding cun kan thinlung kan ruah ko he. Si. Hi hika hrawng hna zong hi hmunhma cu va lawng pah ko e. Chiah ṭi awk ah a har deuh lai ti man ruah. Tuan atu ah hin hihi pawl zong hi keimah ka ruahnak ah chuankhinnak te pawl hau te lai e. Chuankhinnak kha zeitindah? Te ṭhu piak hau ko lai. Lo ah chanphiu te zong hen kan hrut mi um pah. Na bia Kawle uk lian hmun khan zan hna chanphiu zan hnih ei ti bantuk chan a cang kum 30 ti bantuk pawl kha ni kha phun deuh kha rak kan phor i mah lawng cu ṭha tein mi pawl caan kan chiah. Ka mah kan chia lo. Cun Dr. Mang Ṭiak a pasal le a hawipa kha chanphiu hi thong hnih hrawng tu hi an kan cawk piak king lio si. Kha pawl kha coka saknak si hi pawl pawl saknak kan kan lai kan Khaikam cu nika lei hong hang ten ve An duh si ahcun ka kan ten ve hna lai. An mah nawl si lai. Kan khawh si ko. Ni tu hin HRC riantuannak a tawi tein na vun kan chim kho lai ma nihin tiang nan cawlcangh ning? Nihin tiang kan cawlcangh ning ah hin camp kip ah an herhmi cozah i pekmi hna chambau mi zeidah um ti kan va kal i chambau an timi hi kan va pek tawn hna. Cun khuathar camp zong khi phaisa an herhmi kan bawmh ko hna. Cun atu zong hi hika hi kan van ti ṭhan. Khai kan pawl ca zong cun tuah ṭhan rih hau. Cun facang he camp hi cu cozah nih a pek deuh hna i camp um lomi leng deuh hi facang kan pek hna. Cun khuatelei hrim hi facang hi biatak tein kan pek hna. Cun khuatelei pawl lam rawng pawl zong hi remnak ah kan ti khawh kan ti khawh tawk cycle lam maw kha pawl i an rat khawhnak dingah an rianṭuanmi ah an chuncaw lakphak limmak tal khi zeimawzat bawm hna usih law kan ti cu pawl zong cu atu hi kan thawk pah cuahmah cu kan ṭuan cuahmah mi si cun inn camp i ummi innhlang pawl hi zei si zongah hawi hngar hna nan um deuh i mah pawl zong hi chungkhar pakhat ah tingkhat cio bawm ding kan ti thaizing hi kan pek hna lai. Chungkhar pakhat ah tingkhat cio. HRC min in. HRC min in pek dih hna lai tiah ti hi tuahmah suahmah lio si. Hi ka duh paoh ka hin hal ko lai. Atu buksak mi hi atu hi nihin hin dih lai lo si ko thaizing hi ta zeitin zeitin dah program nan ngeih mi um ma? Hi ka ca hin cun tuzan le kan dih man ko lai. Ca te 24 ka sak sang si mu. Kan dih man kan dih man lo si le thaizing ah pe ṭhan te ko ha. A tangpah tu cu a tangpah tu cu a thil a thing um tik lawng ah chuan hau ṭha lai. Lai ut ka mu ca ta ri hau. Cun mei le thing zong cu ta hau mei ṭha ri lai. Mei le mei le mei zong cu kan tuak tan ri hau. Ma um dih hnu lawng khan atu hi hi kan zong sak piak ri hau. Atu hi kan an va um lai si ko hika um hnu hin eidin zohkhenhnak ding hi ta atu khem in um ning bantuk te hin ma zohkhenh si lai maw? Si. Group group in man rawl chuan lai maw dah? Khem i an an chuan bantuk in hi kan anmah a bu in se kan chuan an ti le si lai cun chungkhar se an ti zong le si ko lai khoi kan ka cu cozah nih Bethel camp kha cu a pommi hna si tikah khan eidin pawl kha cu pek ko hna lai. Sile Kha kip phun kip ummi Laimi Chinmi nan zapi te bawmchannak thawng hi rian kan ṭuan khawhmi si kan i lawm. Kan thazaang rak chuah chin ko u, tha kan campiak peng ko u. A hi a thla in a kum in rau ding kan si. Cucaah hohmanh mawh i phurh si loin lungkhat te tun kan ṭuanṭinak kha cu kan ca duh hna. Atu khuathar camp ah khin Pu Hrang Vung deuh khi vai ah HRC nih zohkhenhtu an in chiah rua. A si lem lo ani hi tu bantuk hi placement mu kha bantuk ah khan ani kha leader si. Tu zong hi tu ra tu nai ra ko kha. Hika zong hi amah rian si ve ṭhiamṭhiam ko. Amah amah khan mah mah lei khan i rian si. Oh, eh, si si si. Kan lo. Si. Oh. Tikhin nu hman nen cawi khawh khi. An duhnak paoh ah ṭhial khawh si ko lai khi. Pawl nin sak mi si ko khi. Khi an cawi an vah ti ko khi.